пиздец. И там дальше никуда. Сейчас я дойду до централку. Ну, Роман, чуть-чуть. А за колесо будем тянуть. Роман, ну попади Так оце чуть-чуть і пиздец уже. Да вона закопана, не походить. Отпусти термоля. О, Давай. Він закопаний. блин, почти. Да, чуть-чуть осталось. Так оце ж считай і пиздець. Оце він тільки